Vallahi kardeş, akşam evime geldiğimde işimden vicdanım rahat bir şekilde yastığıma uzanıp rahatça uyuyabiliyorsam ne mutlu benim gibi insana. Kirli düşüncelere sahip değiliz elhamdülillah. Çünkü kimsenin kötülüğünü istemiyoruz. Hep iyi olsunlar diyoruz. Onlar bizim iyi olmamızı istemese de, bizim düşmemizi isteseler de biz gene onlar için dua ediyoruz ki Allah'ım benden önce onlara ver ki kul sıkışmasın diye. Boş ver kardeş, bizim yüreğimiz temiz. Anlıyor musun? Kirli düşüncelere sahip insanlar değiliz. Kötü her zaman kötüdür, iyi her zaman iyidir. Bırak biz iyi olanlardan kalalım ha. Kötülük eken her zaman kötülük biçecektir. Ben bunu biliyorum artık.